Hello, it's me, Mister Kiphire Vlogger. Aji tu hoile apni khan nimite bhal khobor ekta ani di ase. Ami hodai apni khan logote apni khan la needs khan, apni khan laga khan laga saman ani kena apni khan logot di thake. Aji tu hoile bishi important tu ki ase koile, apni khan nimite bishi bhal chance ekta bhal paise de. Etu tu ki ase koile, ghor, ama khan building dangor ghor pabo, dikhibo, room charta ase, room charta, it means ekta room, ekta ghor tu hoile duta room, ekta ghor bi duta room dikhibo. Aro chuka tu tinta, tinta partition dikhibo de. To apni khan etu la ghor kini kena apni khan naboile bi bhara ekla pra bi apni khan say 6-7 thousand tu hoile every month pai thakibo. To enika ase koile apni naboile bi apni yate pra income lobo paribo. Ajikali ama khan Kiphire te jaga pabole bishi tan ase. Jungle te jai kena kinibole shuru hoi ase. Kile mani etia tu manu bishi hoi jai. Tu karne ahi kena apni khan etu lobo pare. Ami khan etu ward tu hoile Kibungja ward ase. Aro rasta tu hoile upor te uthise koile ami khan Yimchung laga church utha la step. Etu la opposite niche te car rasta niche te namise koile etu jaga dikhibo. Aro yate para namise koile osor te ase ami khan etu cemetery road dikhibo. Bathroom tu, bathroom bi apni poisa philabole kam nai. Bathroom bi apni poisa philabole kam nai, paka banai kena ase. Aro etu ase chuka ekta room dikhibo. Aro etu ase ami khan room ase, etu tu hoile duita room dikhibo de etu. Apni ahi kena poisa philai kena kam, ghor banabole kam nai. Apni aram para ahi kena apni life thakibo paribo. To etia bi ekta room wala dikhai dibo. Ekta ghor tu ase, etu bi ekta room, etu bi ekta room. Etu jaga ekta te para apni khan ghor duita nishina bhabna kuribi. Kile mani chuka bi alag ase, room bi alag ase. Room charta, chuka tinta. To ami khan jai kena etia bi chuka duita laga tu dikhibo. Tu ami khan yate chuka tu yate bi duita thakibo de. Tu etu la moi la piche te thaka room yate laga tu la yate chuka duita thakibo. Apni khan naboile bi manu bi bohi dibo paribo. To enia hoise koile apni khan eni life tu palibo paribo. Kile mani apni naboile bi bhara khan boise koile apni monthly nai koile bi apni 6-7 thousand tu pai thakibole ase. To apni la ghor bi palibo paribo. To apni nijor boibo koile bi jaga tu bishi bhal jaga ase. Khundise ghor ase, tate apni poisa philabole nai. Aram para kinise ahi kena boibo etu ase. To ami khan niche te bi dekhai dibo, niche te ki ki pai. Etu ami khan kha lua laga alag alag bi lagai kena ase. Etu karne etu bi dekhai dibo de. Sabi, chuka tu enika thakibo, yate ekta ase. Aro yate bi ekta ase de chuka. Aro iphale aise koile kha lua laga alag alag dikhibo, champam dikhibo, mataram dikhibo, aam dikhibo, naspati dikhibo, aro lychee khan bi dikhibo. Kha lua laga bi alag alag dikhibo de. Etu sabi, iphale para bi sai lobi. Ama khan la side tu eman da utu kon tu etu last dikhi ase, tate tak ase. Tu sai lobi, lamba phale tu hoile 75 ase de, etu lamba phale. Iphale tu hoile nala etu para jabo, etu phale tu hoile 60 hobo. Tu viewers khan, ahibi apni khan kinibi, 1 toka bi apni khan philabole eku nai. Age para apni already apni khan logo ghor banai di kena ase, ahi kena thakibo paribo. Tu ena kuri kena apni khan lagise koile tai la dam tu hoile kiman ase koina, kunba tu hoile time nakoi kena eneka eneka bi koi thake. Aro ami khan bhabna kuri ase, ahi kena ami khan jaga para kotha kuribo la nimite ami khan kunba dam te tu hoile tai la dam bi nadi kena koi de. Hoile bi aji tu hoile apni khan comments te dia hisab te moi dam bi kobole ase. Dam tu hoile kiman hobo koile aman 15 lakhs 50 hobo de. Tu yate para jai, loa manu tu ahina jaga sabi, ghor sabi, apni monjur hoise koile etu la ghor te para he apni khan negotiate kuribo paribo. To etu la ghor tu kile bika ase na, kunba para bhabna kuri thakibo pare. To tai khan tu hoile yate Kiphire te nathaki na dusra jaga te shift kuribole ola karne tai khan etu bika kena jabole ase. To tai khan transfer dusra jaga te jabole hoa karne tai khan bikai kena jabole ase. Aro dusra jaga te tai khan ghor banabole alop tai khan etia kuri thaka karne etu bikabo kuri ase. Etu karne apni khan ahi kena sabi, morom hoise koile, bhal lagise koile, lobi aro apni khan aram para bohibi de koi kena apni khan lo ghor bi age para banai kena apni khan lo di ase. Ami tai khan la contact number tu hoile moi la title te dibole ase. Sai kena tate apni khan contact kuribo pare. Aro tai khan logote kotha kuri lobi. Kiman para apni khan milabo tate para milai lobi de koi kena moi tai khan la contact number niche te di ase de. Kiman jon para ami la video saise, Isor para blessing dangor kuri dibi de koina moi la video tu yate para khotom hoi jabo. Kiman jon para last tak saise, Isor para blessing dangor kuri dibi de koina apni khan sob manu lo bye bye.